Einar, 100 mílna hlauparnir voru að leggja stað á þann. Já. Hvernig líst þér á þetta? Mér líst mjög vel á þetta, öðru leiti því að ég myndi aldrei treysta mig í þetta sjálfur, en sumum finnst vera nóg mikið vitleysa að halda svona hlaup, en þannig að við erum líklega jafnklikkaðir, hlauparnir og mótshaldararnir, en það er mjög gaman að geta boðið upp á þessa vegalengd á Íslandi. Í braut þar sem er vel merkt og góð þjónusta, þannig að ég hlakka til að sjá hvað margir sigrast á draumnum sínum, því að þetta er svona vegalengd sem menn hlaupa kannski ekki oft ævina. Nei, hvernig lítur þetta svona út, svona veðurfarslega og svona, það er milt og gott veður núna í rauninni? Já, það er milt núna og spáin er búin að vera slæm og svo er hún ágæt, en hún er svona, núna er hún svona með því skárra sem okkur hefur verið boðið upp á í aðdraganda vikunnar. En það verður blautt, það er alveg ljóst og á einhverjum tímapunkti upp á fjalli verður vindasamt. Það er bara svoleiðis. Já, já. Það er partur af þessu. Já. Nú lögðu hlauparnir stað tvöleytið. Hvenær ertu að búast við fyrstu mönnum í mark? Þessara vegalengd er svo erfitt að segja. Ég hefst að verði, þetta er aðstæðurnar núna bjóða kannski ekki upp á neinan ofsahraða. En ég hugsa svona einhvern tímann með svona seinni bara dags á morgun, það er svona með bjartsýnustu pælingum, finnst mér. Já, en nú er meira heldur en þessar 100 mílur, það er vegalindir í kvöld og já. Morgun, hvaða vegalindir eru þetta? Þetta var svolítið gaman, sko, það voru fleiri skráður núna í 161 heldur en voru skráður í 100 þegar ég tók við hlaupinu, þannig þetta voru mikil þróun. En það voru sem sagt, það eru einhverjum 60-70 sem hlaupa af stað í kvöld í 100. Svo erum við með 230 sem að ræsa í 53 í fyrramálklíðan 8 og svo erum við algjörlega að sprengja utan á okkur 26 km. Mér skilst að þeir séu 600 og eitthvað sem hlaupa stað þá hér í 6 ef ekki 7 holum og svo eru 10 km sem eru mjög spennandi braut í ár. Við erum búin að gera hana mjög skemmtilega. Hlaupum í gegnum Reykjaskarðið og gegnum trailið undir Hamrinum, skógartrailið. En svo fyrir við yfir hamarinn og þá kemur smá busl að hlaupið yfir ána og það verður mjög skemmtilegt að sjá það. Og svo 5 km. Já, þannig að það er svona mini ultra hlaupirunni. Já, mini trail. Verið að ala upp áhugan og búan til fyrir yngri og þá sem ekki hafa að prófa að minna. Já, og við sjáum það fyrir okkur sko á næsta ári. Þá erum við að hugsa að fókus er að gefa þessum 10 og 5 km enn meira vægi og hafa þau á sunnudeginum. Þannig að við getum alveg fókusera á það og svona stækka þar að leiðandi helgina. Já, þannig að þú bara bjart síðan allt um helgina. Já, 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 það er náttúrulega alltaf, það er alltaf svona smá áhyggju stöðuð lágmanni á meðan það eru keppendur í braut, sérstaklega við svona veður aðstæðar eins og núna. Já. En við erum mjög vel mönnuð og þetta eru mjög reyndir hlauparar sem eru að fara af stað núna í þessar löngu vegalengdir, margir búin að hlaupa þetta hjá okkur áður, þekkja leiðina, hvort sem þeir eru hlaupið hann einu sinni eða tvisar, þannig að ég er bara fullur bjartsýni og tilhlökkunar að taka þátt í að láta þessa drauma rætast hjá fólki. Flottir Einar, takk fyrir. Takk.